D D D D D I I D D D D D I D D D dijual jual ju, J J diju J U U U U ual wah. Pakai apa W ya? Dijual wal wal ah pakai W, dijual wal pakai W, pakai W, W dijual W nih pakai W. Gini nih kalau sekolah kagak bener nih, sering bolos, orang-orang belajar, gue mah ke belakang sama bocah-bocah main gaplek. Tuh, sampai nulis kagak bener lagi. Tahu bener kagak ini dijual tulisannya. Gimana mau nyalek? Ijazah juga kagak. Duh, oke juga nih ya. Coba aja gue serius sekolah. Nggak mungkin gue nulis jual-jual tanah begini nih. Ah, yang ada gue yang ngejual. Duit, duit, kesini dong. Oh, Pak De, mana Pak? Mau ke depan biasa. Pak, ngomong-ngomong nggak ada kerjaan apa Pak? Aduh, kerjaan sama, gue juga lagi lesu nih dong. Lagi melehoy. Apaan kayak Pak? Aduh, saya ngerokok aja susah nih Pak. Tapi lo kalau mau ada tanah gue tuh di belakang sama PRW. Hah? Bisa nggak lo jualin? Hah? Tanah. Tanah? Bisa lo jualin nggak? Wah, Pak Made ada tanah? Ada. Itu berapa meter? Kurang lebih 250 meter lah. Wah, buat saya berapa nih jatahnya nih? Biasa buat rumah 2,5%. 2,5%? Ah. Boleh deh Pak, boleh Pak. Kalau mau jualan tuh ya, gue juga udah gue tawarin teman-teman gue, cuman ada yang cocok kayaknya. Oke. Terus saya jualin deh. Oke ya. Siapa tahu dapat jodohnya Pak ya. Lumayan lah kalau gue kan. Ntar gue kabarin ya. Oke. Oke, gue tinggal ya. Yuk. Nah. Terima kasih Pak. Iya, sama-sama. Duit, duit. Petro. Ngapain lu? Lah, ngapain? Gue mau jual tanah, Drong. Jual tanah siapa lu? Tanah Pak Made. Hah? Tanah Pak Made? Nah, lu ngapain? Ah, ada juga gua nih yang mau jual tanah. Tanahnya Pak Made. Lah, gimana? Gua tuh dari kemarin-kemarin udah disuruh Pak Made. Ah, apaan sih lu? Tuh. Ah, nulis aja nggak bener, dijual kagak pakai W. Ah, nih kayak begini nulis mah. Ah, lagian lu sono nggak lu? Ah, nggak bisa. Enak aja orang gue yang duluan disuruh Pak Made. Gua 2,5% ini udah ngomong Pak Made, untungnya buat gua. Ah, gua juga segitu dapatnya. Ah, lu suruh cari tanah lain ah. Kemarin tuh Pak Made ke rumah, minta tolong sama gua, tolong jualin tanah gua yang di belakang. Tanahnya Pak Made ada yang di Rawa Belong. Lu di sana aja, biar gua di sini. Ah, udah, gini aja deh dong, mendingan kita sama-sama masang patok, rezeki-rezekian aja dah. Ah, usia dada aja lu. Lu biasa ngojek juga segala jual tanah lu. Ikut-ikutan aja ah. Ini untungnya gede, Drong. Ah, udah ente pasang sini, aneh di sini. Untung-untungan dah, rezeki-rezekian juga. Ah, lu bener-bener kayak aja gua rezeki gua kayak kan. Ah, lu. Gua baru aja dapat bisnisan. Ah, udah ada saingan. Orang gua duluan, udah dari kemarin-kemarin. Gua copot lagi tuh. Nah gitu yang bener lo mijitin. Angin nih kayaknya nih. Oke tenang aja Yul. Kalau bisnis gue jebol, gue beliin lu rokok. Bisnis apaan Bang? Ada deh, ntar pokoknya tenang aja lu, ada buat lu. Tapi yang aduh. Yang bener nih mijitnya, aduh. Tenang aja. Nah gitu. Lu sih bisnis dong orang kayak gue. Jangan nganggur aja lu, apaan kayak kerjain? Ah, udah banyak sekarang. Bisnis lu, bisnis cacing tuh. Cacing? Iya. Cacing rambut ya? Ya bukan. Apa? Cacing pita di sini lu. Iya kan? Cacing pita tuh lu pakai kepala lu. Coba duit gini bawanya ngebut mulu. Wah, gimana nih buat apa nih duitnya kira-kira ya? Nah, gua ajak Eka makan bakso enak nih. Habis itu ke Semarang. Ah, tiket gue yang beli. Ah, mantep dah nih pokoknya. Atau lo bisnis sistem. Ah, betul. Seneng amat lo kelihatannya. Bisnis gue jebol. Bisnis apaan lo? Ada. Nih, lah tuh. Tebel kan duit gue? Itu duit semua? Bukan, ini daun rambutan dong. Ya duit lah, gimana lu? Bener-bener. Wis. Ya. Aduh, gila. Hebat amat lu. Mantep ya. Pokoknya nih pakai duit ini nanti semua gue traktir. Tapi yang kenal doang dong. Ah, kampret bener. Bagilah gua. Bagi. Makanya kerja lu. Ah, belagu lu ah. Yul, jangan mau lu suruh mijitin. Kagak diupain lu, Yul. Mijit percuma. Upain lah, ngerokok ntar. Rokok dari Hongkong. Oke, Indro ya. Mencium nggak? Mencium nggak? Ah, udah, gue cabut ya. Bodoh amat lu lah. Tuh. Mendadak pijitan lu nggak enak jadinya. Ah. Mana sih ini bisnis apaan deh? Ah udah, wah. Narkoba kali bang. Narkoba? Kali. Lalu coba gue telepon Pak Made. Halo Pak Made. Ya, Landrong. Pak, ini saya mau nanya Pak. Itu tanah gimana kabarnya ya? Saya kok nggak ada yang ngubung-ngubungin ini udah lama. Tanah di belakang Pak RW? Iya. Itu udah laku, Drong. Hah? Udah laku? Iya, sama si Pedro. Si Pedro? Waduh, kampret bener Pedro. Dia yang ngejual? Iya, dia ngejual. Waduh. Ah, Bapak nggak ngabarin saya sih. Saya lupa, Drong. Oh, ya udah deh. Ah. Waduh. Si Pedro yang ngejual tanahnya. Berarti gol sama dia, Bang, tadi itu. Ah. Masa sih? Orang duitnya banyak banget segepok gitu. Ah, gue jadi curiga. Ntar dulu, yuk. Ntar dulu. Gue ke lokasi dulu bentar. Lah, kemana, Bang? Bentar. Lah, tuh kan. Bener feeling gue. Diganti nama gue sama si Pedro nih. Kampret bener Pedro. Ah, tapi bukannya dia nggak bisa nulis ya? Bu. Minta tolong, Bu. Apa sih? Bisa nulis nggak, Bu? Bisa lah, orang sekolah. Nah, saya nggak sekolah nih, Bu. Saya minta tolong, Bu. Tolong tulisin, Bu. Terus? Wah, elah. Wah, kampret. Action. Duit. Tadi dulu Pak Made. Nyanyi dulu. Kamera roll action yuk. Gue udah tawarin teman-teman gue sih, cuman belum ada yang jodoh nih dong. Lagi belum dapat. Sonon, mundur, hah? Mundur. Bu, bisa tolong baca tulisnya Bu? Ayo bangkit segera.